อเบิกบานกับการรับใช้เพื่อนมนุษย์ธรรมบรรยาย เรื่องศิลปะแห่งการเจริญสติ The Art of Cultivating Mindfulness โดยท่านว.วชิระเมธี บรรยายณพุทธคยาประเทศอินเดียวันที่2 ธันวาคม พุทธศักราช 2561 ขอเชิญพุทธศาสนิกชนทุกท่านรับฟังได้ณบัดนี้ที่ใดมีเธอที่นั้นมีฉันที่ธรรมะเพลงงานดอกไม้พลีบานบนพื้นดินธรรมะพลีบานทั้งโลกฉันจะเผยแผ่พระธรรมไปให้ไกลขอเพียงเธอหันมาพระธรรมจะคลี่ห้องใจถวายความเคารพเทรานุเถระที่เคารพอย่างสูงทุกรูป May I pay high respect to all venerables here แล้วก็ขอเจริญพรท่านสาธุชนทุกท่านทุกคน Good evening, dear friends in Dhamma วันนี้เรามานั่งอยู่ที่นี่เพื่อร่วมเป็นส่วนหนึ่งของเทศกาลสาธยายพระไตรปิฎกนานาชาติครั้งที่Today, all of us are here because we are the part of international Tipitaka chanting ceremony. 14 เพื่อให้สอดคล้องกับงานที่ทรงความสำคัญเช่นวันนี้ To relate with special event, special ceremony as today. อาตมาภาพจึงอยากจะนำธรรมะจากพระสูตรสำคัญพระสูตรหนึ่งมาแบ่งปันให้พวกเรา I would like to take the Dhamma from very important sutta for you today. ซึ่งพระสูตรที่ว่านี้มีชื่อว่าวิมุตตายตนะสูตร That is Vimuttayatana Sutta. ในพระสูตรนี้พระพุทธองค์ได้ตรัสถึงเหตุปัจจัยที่จะทำให้เราบรรลุธรรม In this sutta, the Lord Buddha said about the way for liberation. พระองค์ตรัสว่าเหตุปัจจัยที่จะทำให้เรารู้แจ้งในสัจธรรมมีอยู่5ประการด้วยกัน The Buddha said the way to let us free of liberations. There were 5 ways. 1. ภิกษุได้ฟังพระพุทธเจ้าหรือพระสาวกองค์สำคัญแสดงธรรมแล้วก็ได้บรรลุธรรม Number 1, Bhikkhu who listened to Dhamma from the Buddha and then he attained enlightenment. 2. ภิกษุกำลังแสดงธรรมให้แก่ผู้อื่นอยู่แล้วก็ได้บรรลุธรรม Number 2, Bhikkhu who teach Dhamma to another people and then he attained enlightenment. 3. ภิกษุกำลังสาธยายธรรมสาธยายพระไตรปิฎกแล้วก็ได้บรรลุธรรม Number 3, Bhikkhu who chant Tipitaka and then he attained enlightenment. 4. ภิกษุคิดนึกตรึกตรองถึงธรรมที่ได้เรียนรู้แล้วก็ได้บรรลุธรรม Number 4,
Bhikkhu who think or reflect the Dharma and then he attain enlightenment. แล้วก็5ภิกษุเจริญสมาธิภาวนาอย่างใดอย่างหนึ่งแล้วก็ได้บรรลุธรรม Number 5. Bhikkhu who cultivate any meditations and then he attain enlightenment. จากพระสูตรนี้เราจะเห็นว่าการสาธยายพระไตรปิฎกเป็นหนึ่งในเหตุปัจจัยที่จะทำให้เราได้บรรลุธรรม From this sutta, we can see from chanting the Pitaka is the path that we can gain or attain enlightenment. ฉะนั้นเราทุกคนควรจะภูมิใจว่าเรากำลังได้สร้างสรรค์เหตุปัจจัยแห่งการรู้แจ้งแล้ว So all of us here should be proud. We are creating condition and factor to be liberation to liberate. อาตมาภาพเองวันนี้ก็ได้มาร่วมสาธยายด้วย So for me today, I am chanting the Pitaka with all of you. สาธยายไปก็มีความสุขไป When I was chanting, I was very happy. อาตมาภาพมองดูลูกศิษย์หลายคนที่กำลังนั่งสาธยาย I saw many of my students who was chanting the Pitaka. หลายคนไม่เข้าใจเพราะว่าสาธยายภาษาบาลี Many people they didn't understand because it is in Bali language. แต่ไม่ต้องห่วงถึงแม้วันนี้ยังไม่เข้าใจแต่เราได้หว่านเมล็ดพันธุ์แล้ว But no worry, for today you don't understand, but we already grow the seed in our mind. วันหนึ่งข้างหน้าเมล็ดพันธุ์ที่เราหว่านจะต้องผลิดอกออกผลแน่นอน One day in the future, the seed in our mind will grow up. ฉะนั้นเราควรจะภูมิใจ So today we should be proud ที่ได้มาอยู่ในงานนี้ that we are here to join this ceremony. แล้วก็ได้มาร่วมสาธยายพระไตรปิฎกด้วยตัวเอง And we are the part of this ceremony and we watch chanting the Pitaka by ourselves. พระพุทธองค์ได้ทรงแสดงธรรมไว้เป็นอเนกประการ The Buddha taught many sermons, many teachings. ตลอดชีวิตเราคงเรียนได้ไม่หมด So all of our life we can't learn all of his teaching. เคยมีพระบางรูป There was some monk อยากจะลาสิกขา would like to disrobe. ไปบอกพระพุทธเจ้า And then he went to tell the Buddha. บอกว่าไม่ไหวแล้ว And then he said, I'm not okay. I would like to disrobe. ธรรมะมันเยอะเหลือเกิน There are many of Dhamma. ไม่รู้จะปฏิบัติอะไร So I don't know what should I practice. พุทธเจ้าบอกว่า And the Lord Buddha said, เธอไม่ต้องศึกษาทุกสิ่งทุกอย่างหรอก it is not important to learn everything. ฉันมีเคล็ดลับ I have the secret. เธอศึกษาเพียงอย่างเดียวก็พอแล้ว You should only learn things or only thing. นั่นก็คือเธอจงรักษาใจของเธอให้ดี That is, you should mindful. You should take care of your mind. ถ้าเธอรักษาใจของเธอให้ดี If you can take care your mind mindfully, เธอกำลังปฏิบัติธรรมะทั้งหมดของฉัน that is, you are practicing all of my Dhamma. พระองค์เคยตรัสไว้ในพระสูตรหนึ่ง
The Buddha taught and said in one sutta พระองค์ตรัสว่ารอยเท้าช้างเนี่ยมีขนาดใหญ่กว่ารอยเท้าของสัตว์บกทั้งปวงรอยเท้าของสัตว์บกทั้งปวงนะรวมลงในรอยเท้าช้างได้ทั้งหมดฉันใดธรรมทั้งปวงก็มีสัมมาสติเป็นเหมือนมารดาของธรรมทั้งปวงฉันนั้นเหมือนกันเพราะฉะนั้นใครเจริญสติเพียงอย่างเดียวก็เท่ากับว่าได้ปฏิบัติธรรมทั้งหมดเช่นเดียวกัน The Buddha said, "O Bhikkhu, the footprints of all bound creation fit within the footprint of the elephant. The elephant's footprint is said to be the supreme footprint in terms of size. Similarly, all skillful Dhamma have heedfulness as their base, convert within the bounds of heedfulness. Heedfulness may be said to be supreme amongst those Dhamma." ฉะนั้นสติจึงเป็นหัวใจของธรรมทั้งปวง So mindfulness is the heart, is the core of all Dhamma. คำถามก็คือแล้วเราจะฝึกสติยังไงล่ะ The question is how we can practice mindfulness. คำตอบก็คือเราฝึกสติได้ทุกเมื่อเชื่อวันในชีวิตของเรานี่แหละ The answer is we can practice meditations or mindfulness every moment, every time in our daily life. ทุกเรื่องที่เราคิด Everything that we think, ทุกกิจที่เราท everything that we do, ำทุกคำที่เราพูด every word that we speak, ทุกอิริยาบถที่เคลื่อนไหว every step that we move. ขอเพียงเราเติมความรู้สึกตัวเข้าไป We just fulfill mindfulness. นั่นแหละก็คือการฝึกเจริญสติ That is how to practice mindfulness. มันไม่ใช่เรื่องยากเลย It is not difficult เพราะเครื่องมือทั้งหมดมีอยู่แล้วในตัวเรา because all methods, all tools, it is in you. แต่มันมีปัจจัยสำคัญอย่างหนึ่งที่จะเกื้อหนุนให้เราฝึกสติได้เป็นอย่างดี But there is very important factor that can support us. ปัจจัยที่ว่านั้นก็คือกัลยาณมิตร That condition and factor is good friend หรือครูบาอาจารย์ or good teacher. ซึ่งไม่จำเป็นจะต้องเป็นพระสงฆ์ It is not important to be a monk. เป็นใครก็ได้ Can be everyone ที่มีความเข้าใจเรื่องการเจริญสติอย่างลึกซึ้ง that they can understand deeply about cultivating mindfulness. ตอนนี้ใกล้ๆเราเนี่ยมีสุนัขอยู่ตัวหนึ่ง So now over there around us there is a duck. สุนัขตัวนี้ก็สามารถเป็นครูให้กับเราได้ This dog, it can be our teacher. ครูของเรามีอยู่ทุกคนทุกแห่ง Our teachers, it is everywhere. ขอเพียงเรารู้จักใส่ใจสิ่งต่างๆรอบตัวเรา Only we should pay attention to everything around us. วันนี้ขณะที่ธรรมภัพนั่งสาธยายพระไตรปิฎกอยู่ตรงนี้ Now I am sitting here to chanting Tipitaka. อาตมาสังเกตเห็นมีใบโพหล่นลงมา I saw Bodhidharma leaves
fell down. นั่นก็ครูของอาตมา So that is my teacher too. ใบโพสอนเรื่องความไม่เที่ยง The leaf of Bodhiti taught us about impermanence. ใบโพก็คือครูของเรา So Bodhiti leaf, it is my teacher too. แล้ววันนี้มีคนเยอะมาก And today there were many people. อาตมาภาพเห็นผู้คนเยอะแยะเดินสวนกันไปมา I saw many people walk around here. มีหลายคนที่เดินอย่างขาดสติให้เราเห็น Some people walk without mindfulness. อาตมาเห็นโยมคนหนึ่งเดินพรวดไปอาตมานึกในใจว่าอยากจะตั้งชื่อให้โยมคนนี้ว่าน่าจะเป็นมิสจ้ำอ้าวนะ I saw someone walk very fast without mindfulness. Maybe we can call him Mr. Ao. Miss Unstoppable. คือเธอเดินเร็วจริง Because she walked very fast. ๆและนี่ก็คือครูของเรา So she was our teacher too. เช่นเดียวกันเมื่อกี้ตอนเดินมาอาตมาภาพก็ไปสังเกตดูพระที่แบบกำลังกราบลงกับพื้น Also, when I walked to here, I saw Tibetan monk bow down on the ground. ท่านกราบอย่างมีสติ They bow down with mindfulness. สติของท่านนั้นเตือนให้เราย้อนกลับมามีสติเช่นเดียวกัน Their mindfulness reveal us to have mindfulness too. สติของคนที่อยู่ข้างหน้าเรา The mindfulness of the one in front of us. เป็นเหมือนกระจกที่ส่องให้เห็นตัวเรา It is like the mirror that reflect ourselves. เมื่อประมาณ12 ปีที่แล้ว Last 12 years ago, อาตมาเคยไปฝึกสติอยู่ในป่าเป็นเวลา1 เดือนเต็ม I went to practice meditation and mindfulness in the forest for a month. ครูของอาตมามีสติที่เข้มแข็งมาก My teachers, he has very strong mindfulness. ตลอดเวลาที่อยู่กับท่าน Until I was staying with him, ทำให้อาตมาภาพระมัดระวังตัวตลอดเวลา he made me have mindfulness and careful all the time. สติของคนคนหนึ่งจะส่งผลถึงสติของคนอีกคนหนึ่งเสมอไป One mindfulness affect to another mindfulness always affect to each other. เช่นเดียวกันเมื่อตอนที่อาตมาภาพไปอยู่กับท่านทิชนันหันเป็นเวลา2 อาทิตย์ And also when I went to practice with Thich Nhat Hanh for 2 weeks ที่หมู่บ้านพลัมประเทศฝรั่งเศส in Plum Village in France. ท่านทิชนันหันเป็นครูของการเจริญสติที่ดีที่สุดคนหนึ่งที่อาตมาภาพเคยรู้จัก Thich Nhat Hanh is the best teacher about cultivating mindfulness that I know. ท่านไม่เพียงแต่สอนเรื่องการเจริญสติ He not only teach about how to cultivate mindfulness, แต่ท่านเป็นตัวสติเลยทีเดียว but he is also he be mindfulness one, mindful one. ท่านกับสติเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน He and mindfulness is one. และสติของท่านนั่นแหละสะท้อนมาถึงตัวเรา And his mindfulness reflect to me. ทำให้เราพลอยมีสติตามไปด้วย It makes me feel have
to like get more mindful. นี่คือประโยชน์ของการมีกัลยาณมิตรอยู่ใกล้ๆ This is the benefits of good friends around us. มีพระราชาอยู่พระองค์หนึ่ง There was a king. พระองค์ชอบไปฟังเทศน์ของพระพุทธเจ้า He loved to listen to Dhamma talk from the Lord Buddha. เวลาที่พระพุทธองค์แสดงธรรมพระองค์ก็จะนั่งอยู่ใกล้ๆแถวนั้นแหละ While the Buddha was teaching Dhamma, and the kings sat around the Buddha. พระราชาพระองค์นี้มีความเคยชินอยู่อย่างหนึ่งก็คือเวลานั่งแล้วเนี่ยมักจะเผลอกระดิกเท้า And this king, he had his wand. When he was sitting, he loved to shaking his foot. ก็คงเหมือนเราแต่ละคนนั่นแหละ Maybe the kings is like someone around here. มักจะมีความเคยชินกันคนละอย่างสองอย่าง So we have our wands too. เวลาที่พระพุทธองค์แสดงธรรม When the Buddha give Dhamma talk, แล้วทอดพระเนตรมองไปทางอื่น and then the Buddha was seeing another direction, พระราชาพระองค์นี้ก็จะเผลอกระดิกเท้า and then this king lost his mindfulness, and then he was shaking his foot. พอพระพุทธองค์มองมาทางพระองค์ When the Buddha saw him, พระองค์ก็จะมีสติ and then mindfulness come back to the king again, แล้วพระองค์ก็จะหยุดกระดิกเท้า and then the king stopped shaking his foot. พระพุทธองค์นั้นเป็นเหมือนไฟแดงสำหรับพระองค์ The Buddha was like the red light for the king, หรือเป็นเหมือนเสียงระฆัง or it is like the voice from the bell. เวลาที่พระพุทธองค์ทอดพระเนตรไปยังพระราชาพระองค์นั้น When the Buddha see the king, ก็เหมือนกับว่าพระองค์กำลังเคาะระฆังแห่งสติ it is like the Lord Buddha bell the ring the bell. พระราชาจะได้สติทุกครั้งที่พระพุทธองค์หันมามองพระองค์ The kings will get mindfulness every time when the Buddha turn to his direction. พอพระพุทธองค์หันไปมองทางอื่นพระองค์ก็กระดิกอีก When the Buddha turned to another direction, the king was shaking his foot again. พอหันกลับมาพระองค์ก็หยุด And when the Buddha turned back, the king stopped suddenly. วันหนึ่งพระพุทธองค์จึงเรียกพระราชามาใกล้ One day, the Buddha told the kings come to close by him. ๆและพระพุทธองค์ก็ถามว่า And the Buddha asked the king, พระองค์รู้ไหมว่าถ้าเราขาดสติอะไรจะเกิดขึ้น Do you know when we lose our mindfulness, what happened? พระองค์เคยสั่งฆ่าคนตอนขาดสติไหม Have you ever been command to kill someone when you lost your mindfulness? พระราชาบอกว่าโอ้หลายครั้งและหลายคนทีเดียว And the king said, oh, many times and many people too.
ระพุทธองค์จึงบอกว่าสติจำเป็นสำหรับพระองค์มาก And the Lord Buddha said, mindfulness is very important for you. สติสำหรับปัจเจกก็สำคัญ Mindfulness for personal is very important too. แต่สติสำหรับผู้นำประเทศนั้นสำคัญมาก But mindfulness for the leader is very, very important. เพราะหากผู้นำประเทศขาดสติเมื่อไหร่เขาสามารถก่อสงครามได้ทุกเมื่อ If the leader or the president have no mindfulness, so the war can happen every time. คนทั่วๆไปเนี่ยเวลาขาดสติอาจจะเดินชนแก้วน้ำแตกสักใบหนึ่ง Many people, when they lost mindfulness, maybe they walk and crash a glass of water. แล้วก็ทำให้แก้วน้ำแตกสักใบสองใบ And then maybe 2 or 3 glass of water broken. แต่หากผู้นำประเทศคนหนึ่งขาดสติ But if the president of any countries lost mindfulness, เขาสามารถกดปุ่มปล่อยระเบิดนิวเคลียร์ไปทำลายคนได้นับล้าน so they can order to release the nuclear bomb and kill many millions of people. ฉะนั้นสติจึงจำเป็นสำหรับเราทุกคน So mindfulness is very important for everyone. พระพุทธองค์ตรัสเตือนพระราชาพระองค์นั้นว่าพระองค์ต้องฝึกสติให้มาก The Buddha warned that king, you should practice mindfulness. เพราะว่าเราไม่ได้อยู่เตือนพระองค์เสมอไป Because of me can't stay to warn you every time. พระองค์ต้องติดตั้งโปรแกรมแห่งสติไว้ในตัวของพระองค์ด้วยตัวของพระองค์เอง You should set mindful program into your mind by yourself. พระองค์จะมาหวังให้เราคอยเตือนพระองค์ตลอดเวลาไม่ได้ So you cannot hope me to warn you every time. เราทุกคนก็เช่นเดียวกันเราต้องเรียนรู้ที่จะติดตั้งโปรแกรมแห่งสติให้กับตัวเอง Also, all of you here too, we have to set mindful program into our mind by ourselves. และนั่นคือเหตุผลให้ชาวพุทธจำนวนมากในประเทศไทยมีพระองค์เล็กๆห้อยอยู่ที่คอ So that is the reason Thai people or Thai Buddhists, they have a small Buddha, small statues around here on his neck. นั่นแหละคือเครื่องมือเตือนให้โปรแกรมแห่งสติในตัวเรานะมันทำงาน That is the way to warm mindful program in our mind to be work. แต่บางคนก็ห้อยพระไปอย่างนั้นเอง But for someone, they just have the omelet or small Buddha for beautiful. เวลาดื่มเหล้าก็ยกแก้วเหล้าข้ามหัวพระ When they drink alcohol, they just drink alcohol and the Buddha is here. และนั่นคือความไม่เข้าใจ So that is misunderstanding. บางคนก็จะมีได้สายสิญจน์อยู่ตรงนี้ And someone
may have wristband here. บางคนคิดว่าพอมีได้สายสิญจน์แล้วเนี่ยทุกอย่างในชีวิตจะดีหมด And someone think if I have a band, so everything in my life is very beautiful. นั่นก็คือความเข้าใจผิด So that is misunderstanding too. เราควรจะมีได้สายสิญจน์ไว้เพื่อเป็นเครื่องมือเตือนให้เรามีสติ We should have the band. That is the thing that can warm up to have mindfulness. ได้สายสิญจน์นั้นมันไม่ได้มีปาฏิหาริย์โดยตัวของมันเอง So there is no miracles or so wonderful thing in the band. ปาฏิหาริย์จะเกิดก็ต่อเมื่อมันเป็นเครื่องสะท้อนให้เรากลับมาอยู่กับปัจจุบัน The miracle will happen when the band can reflect or warm us to stay in the present moment. ดังนั้นเมื่อครูบาอาจารย์มอบอะไรก็ตามให้เรา So when our teacher gave us something, เช่นพระพุทธรูปองค์เล็ก for example, the small Buddha statue ๆหรือได้สายสิญจน์ or some wristband, ก็อย่าไปคิดว่าแค่นั้นก็เพียงพอแล้ว so you should not think, oh, that is enough for me. นั่นเป็นเหมือนยาที่ยังอยู่ในแคปซูล That is like the medicine in the capsule. ตราบใดที่คุณยังไม่แกะกินนะมันยังไม่อำนวยประโยชน์หรอก So if you don't open that machine, so it is not work. It is not useful. มันไม่มีทางลัดที่จะทำให้เรามีสติ There is no shortcut to walk us or make us to have mindfulness. มีแต่ต้องลงมือฝึกด้วยตัวเองเท่านั้น There is only way we have to practice by ourselves. พระพุทธองค์ก็ไม่เคยเสกหรือไม่เคยเนรมิตให้ใครกลายเป็นผู้ที่เต็มไปด้วยสติ The Buddha never gave the miracle to another one, to anyone, never. พระองค์ก็บอกว่าเราเป็นได้แต่ผู้ชี้ทางการเดินทางเธอต้องลงมือทำด้วยตัวเอง The Buddha said, I can be only the teller to tell you where is the right direction to walk, but you have to walk, you have to do by yourself. มีชาวพุทธจำนวนมากที่ภูมิใจว่าตัวเองมีครูบาอาจารย์เก่ง There are many Buddhist people that they are proud. I have very great teacher. I have very excellent teacher. ๆแต่ทว่าเขาไม่เคยฝึกเจริญสติด้วยตัวเองเลย But they never practice meditation or mindfulness by themselves. ดังนั้นการมีครูบาอาจารย์ที่ดีก็ยังไม่เพียงพอ To have good teacher, it is not enough. สิ่งสำคัญในการฝึกสติก็คือตัวเรา The importance or the call or practice meditation, it is ourselves. ครูของอาตมาท่านเคยพูดไว้ว่า My teacher said, ไม่มีหนทางสู่การมีสติตัวสตินั่นแหละเป็นหนทางโดยตัวของมันเอง there is no way to practice mindfulness, but mindfulness is the way. นั่นก็หมายความว่าถ้าเราไม่ลงมือฝึกเจริญสติด้วยตัวเองใครก็ช่วยเราไม่ได้ That means if we don't practice mindfulness by ourselves,
no one can help me ทุกวันนี้เรามีคนที่พูดถึงเรื่องการเจริญสติเยอะมาก Every day and today there are many people talk about how to practice how to cultivate mindfulness แต่ว่าเรามีคนที่มีสติน้อย but we have the mindful ones just a little อาตมามีเรื่องหนึ่งจะแบ่งปันให้ฟัง I have a story to share you มีภิกษุณีรูปหนึ่งได้รับเชิญไปประชุมว่าด้วยสันติภาพโลก There was a bhikkhuni or nun was invited to join the International Peaceful Conference เธอเดินทางไปพร้อมกับลูกศิษย์ซึ่งเป็นนักข่าว She went with her student and her student was reporter journalist journalist เมื่อไปถึงห้องประชุมแล้ว When they arrived at the meeting hall ภิกษุณีก็ขอตัวไปเข้าห้องน้ำก่อน and then this nun went to the toilet แล้วภิกษุณีกับลูกศิษย์ก็เอากระเป๋าวางไว้บนเก้าอี้ and Bhikshuni or nun and her followers put her back on the chair เป็นการบอกอยู่ในทีว่าสองตัวเนี้ยจองแล้วนะ It is mean this chair I already booked และจากนั้นทั้งคู่ก็พากันไปเข้าห้องน้ำ and then both went to the toilet ลูกศิษย์ทำธุระเสร็จแล้วก็กลับออกมาก่อน His students finished first and then went back to the meditation hall to the conference hall แล้วเราก็พบว่าที่เก้าอี้ของเธอกับหลวงแม่ของเธอนั้นมีคนนั่งเรียบร้อยแล้ว and she saw on her chair there was someone sitting already พอมาถึงเธอจึงบอกให้คนที่มานั่งเก้าอี้ของเธอนั้นย้ายไปนั่งที่อื่น and she told that guy you should move to another chair แต่คนที่มานั่งแทนไม่ยอมย้าย but that guy no way ก็เลยเถียงกัน and then they was argue together เถียงไปเถียงมาทั้งคู่โกรธมาก and they were very angry ลูกศิษย์ของเธอก็เลยเงื้อมือขึ้นจะตบคนที่มานั่งเก้าอี้ and then her student pushed her hand up to slap the guys who sat on the chair ทันใดนั้นเองหลวงแม่ก็เดินมาเห็นเหตุการณ์พอดี Suddenly the bhikkhuni came out from the toilet หลวงแม่ก็เลยถามลูกศิษย์สาวว่าลูกหนูกำลังจะทำอะไร and then the nun asked her student what are you doing ลูกศิษย์หันมาตอบว่าจะตบสั่งสอนมันค่ะแม่ and her student said I will slap her แม่ก็เลยถามว่าคุณลูกคะเรามาที่นี่เพื่ออะไร and the nun asked her what are we doing here for what เธอก็หันมาตอบว่าเรามาประชุมสันติภาพโลกนี่ค่ะ and then she says we are here to join the World Peace International Conference
เรื่องนี้สะท้อนว่าแม้แต่คนที่กำลังจะประชุมเรื่องสันติภาพแต่ถ้าขาดสติก็อาจจะก่อสงครามย่อมๆได้ This story teach us the one who go to join the peaceful conference, but they can create the small war too. โลกต้องการคนที่มีสติจริง The world need the one who have true mindfulness. ๆไม่ใช่แค่คนที่พูดถึงเรื่องสติ Not the one who only talk about mindfulness. มีอีกตัวอย่างหนึ่ง I have another example too. เรื่องนี้เป็นประสบการณ์ตรงของอาตมาภาพเอง This is my direct experience. เมื่อ2 เดือนที่แล้วอาตมาภาพได้รับเชิญจาก UNHCR ให้ไปเยี่ยมผู้ลี้ภัย Last 2 months ago, I was invited from UNHCR to visit the refugee. ก่อนที่จะออกเดินทาง Before I was going to there เพื่อไปเยี่ยมผู้ลี้ภัยที่มาเลเซีย to visit the refugee in Malaysia. ลูกศิษย์ของอาตมาภาพคนหนึ่งก็ถามขึ้นว่าทำไมเราถึงต้องไปช่วยคนชาติอื่นด้วยล่ะ One student or my student asked me why we have to help the people in another country. เขาไม่ใช่คนไทยซะหน่อย They are not Thai. แล้วลูกศิษย์ที่มาถามอาตมาภาพนั่นแหละเขาเพิ่งจบจากการทำวัดเช้า And my student just asked me, he just finished morning chanting. พวกเรารู้ไหมว่ากิจกรรมสุดท้ายของการทำวัดเช้าคืออะไร Do you know what is the last activity for morning chanting? คำตอบคือการแผ่เมตตา That is, we have to share our loving kindness to another things. อาตมาถามว่าแผ่เมตตาเสร็จหรือยัง And I asked my student, did you finish your loving kindness or sharing your loving kindness? เขาบอกว่าแผ่เมตตาเสร็จแล้วครับวันนี้แผ่ทั้งโลกเลย And my student said, I just finished to sharing all my loving kindness and compassion, and I already shared to everything in the world. อาตมาก็เลยถามว่าถ้าเช่นนั้นทำไมการแผ่เมตตาของเธอจึงไม่รวมถึงผู้ลี้ภัยในมาเลเซียด้วยแล้ว And I asked my student, why your loving kindness don't include the refugee in Malaysia? ถ้าปราศจากสติ If without mindfulness, ชาวพุทธอย่างเราก็ไม่ต่างอะไรกับเครื่องจักรชนิดหนึ่งซึ่งท่องแต่คำสอนของพระพุทธเจ้า Buddhist people, it is similar as only the machine. แต่เราไม่เข้าใจเนื้อหาของคำสอนของพระพุทธองค์เลย But we never understand deeply about Buddha teaching. ฉะนั้นเรากำลังแผ่เมตตาอยู่ทุกวันแต่ในชีวิตจริงเรากลับจงเกลียดจงชังคนนั้นคนนี้เยอะแยะเต็มไปหมด So in our daily life, we share our loving kindness every day, but we hate each other every day too. ปากเราก็บอกว่าเรารักทุกคน We speak, oh, I love everyone.
รักทุกชีวิต love everything. แต่พอเห็นคนอื่นที่ผิวต่างจากเรา And when we see another group of people who have different skin, หรือนับถือศาสนาต่างจากเรา or they believe different religion, หรือมีสัญชาติต่างจากเรา and also they have different nation, เราก็เมตตาเขาไม่ลง we can't give them loving kindness. ฉะนั้นเราต้องไม่ทำตัวเป็นเพียงเครื่องจักรสำหรับท่องจำคำสอนของพระพุทธเจ้า So we should not be only the machine for remembering the Buddha teaching. สติคือเครื่องมือสำคัญที่จะทำให้เราได้รับประโยชน์จากคำสอนของพระพุทธเจ้าอย่างแท้จริง Mindfulness is very important machine to get to attain the core teaching from the Buddha. สตินี่แหละคือสาระสำคัญ Mindfulness is the core แห่งคำสอนของพระพุทธเจ้า of Buddha teaching. ถ้าเราจับประเด็นนี้ไม่ชัด If we can't get the main point of this story, เราจะพลาดจากคำสอนของพระพุทธเจ้า we will miss the important teaching from the Buddha. เราจะเหมือนกับคนที่บอกคนอื่นว่าเราไปทะเลแต่ในความเป็นจริงเราไม่ได้กระโดดลงไปในทะเลสักนิดหนึ่งเราแค่ไปเดินตามชายหาด We are like the one who only tell another people, I'm gonna jump to the sea, I'm gonna jump to the ocean, but we just only walk around the beach. เมื่อเราไปทะเลเราก็ควรจะได้แหวกว่ายในทะเล When we go to the sea, we should swim in the sea. ได้รับความสดชื่นจากน้ำทะเล We can get feel fresh from the water in the sea. แล้วก็มีความสุขจากการว่ายอยู่ในทะเลจริง And we should be happy to swim in the sea deeply and truly. ๆจึงจะได้ชื่อว่าไปถึงทะเล That is, we already arrived the sea. คำสอนของพระพุทธเจ้าก็เหมือนกับทะเลที่แสนกว้างใหญ่ Buddha teaching, it is like the very wide sea. เราต้องไม่เอาแต่ลัดเลาะไปตามริมฝั่งหรือตามชายหาดแห่งคำสอนของพระองค์ We should not only walk around the beach, around Buddha teaching, แต่เราต้องกระโดดลงไปแหวกว่ายอยู่ในคำสอนของพระองค์ด้วยตัวเราเอง we should jump into the core of Buddha teaching by ourselves จนได้รับความสุขสดชื่นรื่นเย็นในหัวใจด้วยตัวของเราเอง until we get happiness, inner peace by ourselves in our mind. หากทำได้อย่างนี้เราจึงจะได้ชื่อว่าเป็นสาวกที่แท้จริงของพระพุทธเจ้า If we can do like this, that means we are the true students of the Buddha. เมื่อเดือนที่แล้วมีสื่อมวลชนต่างประเทศคนหนึ่งมาสัมภาษณ์อาตมาภาพ Last month, there was journalists from another country come to interview me. เขาถามอาตมาว่า He asked me, ผมมีความเห็นว่าการฝึกสติเป็นการทำเพื่อตัวเองมากกว่าเพื่อส่วนรวม I have the idea to cultivate mindfulness. It is personal purpose more than
public purpose. ผมไม่เห็นว่าการฝึกสติเนี่ยมันจะเป็นเรื่องที่ไปช่วยเหลือส่วนรวมได้ยังไง I can't see the benefit of mindfulness, how it can help another people. อาตมาภาพจึงบอกเขาว่าคุณเข้าใจผิดเกี่ยวกับเรื่องสติมาก I told him, you got the wrong things about practicing mindfulness. เพราะแท้ที่จริงนั้นการฝึกสติเป็นเรื่องของส่วนรวมโดยตรง Truly, to cultivate mindfulness, it is the public things for people in society. การฝึกสติเป็นการแสดงถึงความรับผิดชอบต่อคนทั้งโลกเลยทีเดียว Practicing mindfulness, it mentions we are or we have responsibility to people around the world. และอาตมาภาพก็เล่าเรื่องหนึ่งจากพระไตรปิฎกให้เขาฟัง And then I told him the story from the Pitaka. พระพุทธองค์เราว่ามีอาจารย์กับศิษย์อยู่ผู้หนึ่ง The Buddha said there were both student and teacher. ทั้งสองคนเป็นนักแสดงกายกรรม Both of them are acrobat. เดินทางไปหลายหนหลายแห่งเพื่อแสดงหรือโชว์กายกรรม They went to many places to show their gymnastics. วันหนึ่งก่อนที่โชว์จะเริ่มขึ้น One day before the show starts, อาจารย์ก็บอกลูกศิษย์ว่า and then the teacher told his student, เธอดูแลฉันให้ดีนะฉันก็จะดูแลเธอให้ดี please be careful of me, and then I will be careful of you too. ถ้าเราต่างดูแลกันและกันให้ดี If we can take care or can be careful of each other, การแสดงของเราก็จะประสบความสำเร็จ our show will succeed. ที่อาจารย์ต้องพูดอย่างนี้ก็เพราะว่าอาจารย์ต้องยืนอยู่บนไม้พายแล้วลูกศิษย์ต้องยืนอยู่บนไหล่ของอาจารย์ And the teacher have to sit on the bamboo, and his student have to stand. Sorry, the teacher have to stand on the bamboo tree, and his student have to stand on shoulder. อาจารย์ก็เลยบอกว่าเธอดูแลฉันให้ดีนะส่วนฉันก็จะดูแลเธอให้ดี And the teacher said, you should take care of me, and I will be careful of you too. ถ้าเราดูแลกันและกันให้ดีการแสดงของเราก็จะสำเร็จราบรื่น If we are careful of each other, and then our show will be very smooth and get success. ลูกศิษย์ตอบว่าอาจารย์ไม่ต้องดูแลผมก็ไม่ต้องดูแลอาจารย์เราต่างคนต่างดูแลตัวเองให้ดีก็พอ And his students said, we should not take care of you. I should not take care of you, and you should not take care of me. But we should take care ourselves. ถ้าเราต่างคนต่างก็ดูแลตัวเองให้ดีอีกคนหนึ่งก็จะได้รับการดูแลด้วย If we take care or we careful, we are careful of ourselves, and the result will affect
to another one too. แก่นของคำสอนเรื่องนี้ก็คือ The core of this story is สติของคนคนหนึ่งจะส่งผลถึงคนอื่นเสมอไป one mindfulness always affect to another mindfulness. ในทำนองกลับกันคนที่ขาดสติคนหนึ่งก็จะส่งผลถึงคนอื่นเช่นเดียวกัน In opposite way, one heedfulness always affect to one heedfulness too. เช่นถ้าคนคนหนึ่งเป็นคนที่มีสติขับรถออกจากบ้านไปเขาก็จะไม่เอารถไปชนใครบนท้องถนน For example, if the one have mindfulness, they go out from their home by the car, so they will be safe too. แต่ถ้าคนคนหนึ่งดื่มเหล้าแล้วก็ขับรถ But if someone drank alcohol and then he was driving the car, เขาอาจจะขับรถชนคนแล้วก็บาดเจ็บล้มตายเยอะแยะมากมาย and then it can happen the accident that maybe some people die. เพราะฉะนั้นการฝึกเจริญสติจึงไม่ใช่การทำเพื่อส่วนตัว So practicing mindfulness, it is not our own purpose, แต่แท้ที่จริงเป็นการทำเพื่อส่วนรวม but it is we gonna do for the society. คนที่กำลังฝึกเจริญสติจึงไม่ใช่คนเห็นแก่ตัว The one who practice mindfulness, he is not selfish man. แท้ที่จริงคนเช่นนั้นแหละเป็นคนที่กำลังเห็นแก่สันติสุขของเพื่อนมนุษย์ทั้งโลก So the one or that one is the one who gonna make the world peace for people around the world. กล่าวในหนึ่งว่าสติส่วนบุคคลคือหลักประกันสันติภาพสากลสำหรับคนทั้งโลก Personal mindfulness is the guarantee of the peoples around the world. ฉะนั้นถ้าเราอยากจะทำงานเพื่อโลก So if we would like to work for the world, หรืออยากได้ชื่อว่ากำลังทำงานอยู่ในเวทีโลก or we are working in the world stage or the world wide, คุณก็ไม่จำเป็นต้องไปทำงานที่ต่างประเทศหรือไปทำงานกับสหประชาชาติก็ได้ You should not work with United Nations or another abroad. คุณแค่ฝึกสติอยู่ในบ้านนั่นแหละ You just practice mindfulness in your home, ในที่ทำงานนั่นแหละ in your workplace, ในห้องครัวนั้นแหละ in your kitchen, ที่ไหนก็ได้ที่คุณอยู่ in everywhere that you are, ทุกที่ที่คุณฝึกสติ everywhere that you are practicing mindfulness. คุณกำลังทำงานเพื่อชาวโลก You are working for the people in the world, และคุณกำลังทำงานเพื่อสันติภาพโลก and you are working for peacefulness of the world. คนหนึ่งคนที่มีสติ Only one who have mindfulness ก็จะทำให้เกิดสันติภาพแผ่ขยายจากตัวเข้าไปสู่คนใกล้ๆ it affect world peace or inner peace to another people around us. ฉะนั้นเราทุกคนที่กำลังเจริญสติ
So everyone who are practicing mindfulness ก็คือคนทำงานเพื่อสันติภาพตัวจริงของโลก So you are the one who are working to the world truly และเพื่อให้เราเข้าใจสติชัดขึ้น and to make you understand about mindfulness clearly ในท้ายที่สุดนี้จึงอยากจะขอเชิญพวกเราทุกคนกลับมาฝึกสติด้วยการตามดูลมหายใจ Finally, may I invite all of you to cultivate our mindfulness by looking deeply at our breath. เอาล่ะขอให้เราทุกคนหลับตาลง So close your eyes. กลับมาอยู่กับลมหายใจอย่างลึกซึ้ง Come back to our home. Come back to our breath deeply. สังเกตดูลมหายใจของเรา Observe our breath. เมื่อกายกับใจของเรารวมกันอยู่ที่เดียว When our mind and our body combine together, จะเกิดพลังงานชนิดหนึ่งขึ้นมา it will have some power. นั่นก็คือพลังงานแห่งสติ That is the power of mindfulness. ขอให้เราตามดูตามรู้ลมหายใจอย่างน้อยสัก5 นาที Let us follow or concentrate our breath for 5 minutes. เริ่มปฏิบัติจากตอนนี้เป็นต้นไป Start from right here and right now.